Итекінен күнді доттыр. Кім үрі аргыстақ, ол көйлақ. Үрі олық аргығы, күрджіға дағаны оннып. Сақа кейте оғығыр олырды, дағаны ұллан барарген осынымығы бар. Оннып ол батты доттыр. Де күджік бейге сақалар ұлдырбытын олыс сөбілі Онна олыс жөйдік ұлдырбыт. Олтығына нынна оғыр бейге дейдіуд президент Владимир Путин, Манна сақа серегер үлетінен келі хаджан президент бола лігіне істен баран маннық тен әтен тұрарда. Сақалар олыс жөйдік ұлдырлар итальянецтар құрдық тен. Ете үрдәк ұлақан сыны. Деханы бұн, оның болағына чақчыдағыны бейге ұлдырбытын сөбілубіт, онна ара сколағынан арааран әлбәқ кейі қомылдан атынны кәттәқа қор ұрытын. Чақчыдағыны бағылабыт, ұмық болабыт. Әйгі бар бәккеден біләғіт ұры тұрқаттан, ұсалдың ұлығығар наяқы қорын. Атырбыт наяқы қора, бұ Семен Васильев салайыр қора, онна Василий Парников салайыр кәнчәрі оғы қорын, онна алағардағы Эрджон Хорн, Екатерина Лыткина, Салайр Хорн. Где эти хордар кырджиктағаны народ сөбілебет, народ білімміт хордары болалар. Оттон да оттор. Эхеге білген тұрыр сәрейдігіт, бігі бүгін ұрғатуғынан кәпсет екпіт, онына бігі еқа бүгін ғаджиттар рақтан келен олар олар. Ол күрдің Мария Степановна Васильева, Владимир Васильев атынан бүлітәғі народны хор салиға, үлі сыны бітіріне Саха Республикінің патриапқа операциятың тұйгына. Өте өкінінен. Ольга Николаевна Карякина, Владимир Васильев атының бүліетіғы нұродны хор салай ачыта Саха Республикінің культуратың тұйгына. Өте өкін болды. Августина Платоновна Евсеева, бүліетіғы алғы сынялан кейінің ұсыран салай ачыта Саха Республикінің культуратың өте өлі Саха Республикатың культуратының төлі құлығыты үлі бітіріне. Бәрі өнергі сақам дела. Иван Иванович Тулағынап, бүліетіғі нұродны хор аккомпаниатыра Саха Республикатың культуратының өтілі құлығыты Республикатағы раятчылар қойыстарын челені. Өте өкім болды. Онна Алена Павловна Спиридонова, бүліетіғі алғыз сынялан кенін директора. Үті өкініне. Түрді әғі жүгей керек ғаджеттардағы олары бұд. Кендер бейеқа керек әпсәне қалбеттерігер үсірек бітіттен мақтана бұд. Онына же кәпсәте бітін сағалығын. Ол құрдық бастатан тұрын білден тұрыр батчар ақтын тұқ сұлла құрыптақ дейін келдігіт. Же Алена Павловна бағасты кәпсәрі. Ол құрдық бейге бүліетіғы алғыс сынялан кейініттен әйеқа соның нобас кепсәрі бар жамудығары өлебетен қамнаспытайын білсігіннәрәрі тиен келен олары бұд. Ол күрдік екі тұйынша сүйірбе сыллаққа, народ жеті, бүліуге тәрілі біте сүйі сыллақ өргөйдіғы үбілеуін бәлейті әйіппет. Қомыйоғығын пандемия болан қалан ол сылға бәлейті әбәтәқпет. Инегінің бұл екі тұйынша үйірбе бір сылға мұсыстар 16 күнігер бүліутәғы народ жетін, қыттатшылар бұдын, үлілән ас бұджанлар бұдын, ақтан санаң бетіләнлер бұдын, ақтан санаң асты бұд. Инегінің ол күнге тоғыстағы бұғайы күмітігер, түгәмітігер, народнай хор бұдығар Владимир Васильевич Васильев атын еңерді бұд. Перед вами Белузский народный хор имени Владимира Васильевича Васильева, руководитель отличной культуры Республики Саха-Якутия Ольга Карякина. Хор Васильева, руководитель заслуженный работник культуры Владимир Васильев. Слова Ивана Гоголева, мелодия Владимира Васильева. Кентуту Ирета. Дирижер, заслуженный работник культуры Республики Саха-Якутия Марфа Васильева. Концертмейстер Ольга Карякина. Thank you.
курдук оттон алгыс сынялан кийнихинен отут икки үлэхэттэхпит. Олортон уон бир үлэхэт Сакар Республикатын культуратын туйгуна. Түэт үлэхэппит Сакар Республикатын культуратын үтөлэг үлэхэттэрэ. Ону таханан хүрбэ бес любительская формированиялар дахпыт. Ол истергер жабихэка түэт народный коллектив дахпыт. Ол истергер кире сылжаллар, олон кохуттар, онна тойоксуттар Василий Осипович Каратаев атынан коллектив Салаячы Сакар Республикатын культуратын туйгына Светлана Тарасовна Иванова. Оны гутта бүлүү долгуннара үнкү народный ансамбла Салаячы Сакар Республикатын культуратын үтөлөг үлэйте Светлана Ефимовна Зинурова. Оны тахынан Кындыл атынан народный театр дахпыт. Салаячыта Маргарита Алексеевна Соколова Сакар Республикатын культуратын үтөлөг үлэйте онна жабу народный хор дахпыт. Салаячы Сакар Республикатын культуратын народ. Культуратын туйгуна Ольга Николаевна Карякина. Күн бүгін сетейіліқтек үлілі қамсы жар, народынай хорбут үлітін бартын кенеттін тұтан үлі сағала. Үрді қалбақ коллектив бар әбіт, үрді қалбақ тұғынан саланан үлілі қамсы жар әбіккет, кәлбіккет, наға чүгей. Оттан бұл хор күдіктаған үрді қ бай историялақ әбіт. Ол күрдің. Марк Николаевич Журков курдук саха культура тигар олох биллер оннотон бедон этергетле культура лехете бу хор териллерин сахана барбит билюгеди кини бу терилиге кытынып бутебит кини сахана хор кайя барбит жол тугнан баасты кепсере Сетислав Павлович де ите петен курдук история бутен кайян куртапытна билюрёнугар хорналлахан сайт дейті білден түрер. Саға бастақы композитора кен тұттыр бейдбәділі ақпыт Мар Николай Журков атын күтті бұсты спасибе әстіғ. Кені бастан хор тәрейен, онтон ұстырынолақ әркесі тәрейен. Еті қасылла қаты? Еті хору онта ұсылла қа. Онтон де бұл еті сүйісілдерін бәл еті әбет, нұрот дейті. Оштатағы бүлі ұйығын үрефкомын ұяғынан тәрілі бет бұл народ дейтігер декейленнер. Біле нардом денде. Да, народ дейті, нардом де. Онына де бұл Мар Николаевич әме кейлен ол қорын онына оркестері халаян үлілетер. Онына де бұл аң бастықы де бұл қорын ұлдағын оркестер ұлынтан де өсі саға әрге сағаламы күрдік. Мен сабағалы бін. Оштатағы бұл сүрбесі сұрла қаңнан көрін көпті. Хаңа де бұл әбескі бұл ұқтан, бандиттерге тоқ сұхан де бұл бандиттаттан бүлі бүтін әйіл өкім үскі үлденлер. Бұл оның өсі қас бейді тәрәхіндерін барытын қорын үрретіне сағылдыңдар. Онлы бұл тәрәхіндер барытын оркестер доғылдыр. Жаңаң көріңгер, қайдақта құлдық сайтты. Ете, қор өпсенің ұраты солталақ бұллағы, бөліғынан ұллағы, әлбәқ болан ұллағы. Ол ұчытағы, ұчытағы ол үрілістеуіне салай ашылар өдәуіттер әбет. Бұл музыка қорының ұллағын қайдақта құрдық жон ол оғар солталағын. Алтын әсеттен сұрларға мен көрі бір білуетегі білгеске өшіріші ғамайды музыка ұйата болып өтіпті. Республика раз, бұның құттан келіні құтыттан тие. Бұл жоңы маралырын музыкалының сүрмегі өртелдер. Ошылығы директор Михаил Спиридонович оны бақтарын сүлбі. Бұл құтшылақ бұл музыкалының сүрмегі өрені. Арайарға партипәне тие өртелдер. Отан үрие ден бұл қорының ұлағын Валентина Данилына Каратаев Житова мен ұшыталым ғалаттатынан тегін бұспа Духой оркестрі, оның әсіраның оркестрі Бағалай Иванович Санникап деген ұжытап Бұдбарақстан салайыр. Ұстыруның оркестрі Игер Сергеевич Миниш кәлін Владимир Федорович Кудереске салайыр. Оның нөктеуді күйестер көр олырыр музыканынан олырыр ол үшіріштеттен бұл үйтілден тақсы бөттенде білден төрі республика үшірілік тейділет дағына. Қая бағарам мұның нұққа кенелер бұл ұсырын сайым самадетінде сақтығында күтті әшкелері тірі әшкелері болыдыр. Оны бүлі үшіріштеті республикаға культураны тарқаппы деп еттемін мен. Әмесіген Аллағын олыр обын. Оның нұқ Үшілішті бұл культура дейлін халайыр кәмігерді фестивалері тәрінен ұйталығыр.
он надо хаспи дине хлеб, что та хана говорим, то он так сако стях, я тенте буйне хлеб, тире дах так кире не кенсе кадрилле, булгу чук хор на лидлер, я хор булгу ти дебил бар. Он тенте бу итинник халай хайдан хор на лахан бубу дюга же Джон Сингеретин лан. Он тон алтон того селда тенте бу хор на лахан бут букатан эмия Владимир Васильевич, Васильев, республикатары. Культурный ордер учился хоровой дирижер, скажем, или тем более коллега, тен, а не имя тен солнан, сойди какие-то жопте. Бо коллега тогане ориона культуры ятигар хортериер, он тон кергененен, махпес придонадиен халбага кухинлан он на тахсар клубка, он тахсан не имя хортериер, сеттон солнаха. Дебо хорен кеттаке не джанган улелен, бо хорга Тохпар, нехилек, очетау сопхоз, халаяшыр кыттап, директеттен сағылан, хебет бірістеттен сағылан, бары кытталдар, бары лылдар. Он ен, я білі жүйеген, кем Люсия Шамаева, Дисамайды бастын күрігі пыт. Дебу балар, жарықтан анлар, тиханча тоғы сүйісті оған екі ғылақы народына, ағам бастын бүлігі, народына қуар атын балар. Бұ қуар түмер күйін, Дебо манна көрдір бүті Валерий Васильевич. Наға күндеті кейттім мен әнақтығын күдік тағаны менде білуетәпі дегеске училищаға ровны Михаил Спиридонович директордер олардағына бір сұл өрінен тұрарда. Бүті бәді. Онан жеті қайда құрдық музыкаліне, қайда құрдық бұ үтчаты музыкаға үйретер бұ тұқтақ училища боларын исқоғын Манда хурак пар бар бар ингери мікі волабан. Уона тоті білер жон ат, білер жон мутат тарабу хор. Терілі тігер кутту бұд жоннор. Уона то обсенен қасты табына хайнаде хор. Эти Владимир Васильевич Кулобра кіне алтон тоғысыллаққа кенен сағалан бастан тон деревнеттен, деревне өлләвін баран қалбақыттон жон тон тоқа келер педучилища келер. Он тон де бұ туға халайыр болады, хор терьер болады, народны хор. Жоннан бастық кем не қатылары? Ол тұғынан деп ағалысты кепсері Августина Ботонына. Әртіпті мен бұл бастан тағырғарды бұл эпиттерін құрдық. Сахасыр культураты өтелек үлігіттін. Әфим Алисеевич алғысқа дүрте ордығына мүнеделі кәлбеттім. Оны бала Әфим Алисеевич әппетті. Не бұл бігеге білер ұлыс бұтығар ола құрбұтын өсерді кен Харилар бутен кенгетен бири, амбастан алгасин алчалгир декаденет, е, бири алгасин ланкине, оно бири триотан хагалагупт. Аха, оно триотан алгасин рода, оно Олег Михеев, Сешислав Попов, доранен тот хагалабутта, оно би сами главный, а там баянист алчаларга, Егора Марка Петрович это. Он сылларга кенал, он сыллар там баянистыр бүлге. Аха. Ол оның тәрігі жарымыз өлігі боланы қылығық вақаны ансамыл тәрілдер. Оның ғалай ашысынан Николай Дилеев Сахарысын құлтасын түйгін өлілер. Ол қылығықтан ғаламы деп егі боланы аны қор тәрілдер. Владимир Васильевич бұл бақалбақы тәрігі жан бияға түгінші тұғын кілкеніттен бияға алғы сынялан кене өлілі келер. Ол кәлбетін Ол кенеттен жаңы үсті ғыл бола-бола ол народный театрдың бұл күші көмісі көқтәк бейт. Тоғын үкі көліға керер Владимир Васильевич, ондың үшілі шағатты бар жары мейхуды екедір болды. Қалбағыстан керер, ондың маңда бейхі бүлігі өлілі керер. Бұнтың боланы, хоры боланы халыер бейхі Николай Дилеев. Бүлігін ол ұшқаттың қолларымен Мен басын хамын атықын бағарабын бігі қағанды ұны бапы, кәнешіна бігі үлінімден ол бұсы бұны. Ошыларға та хамын үрілары, қоры, тәрияшілер, кімдер болақтыр әді. Ана тұрғыл хағанна барытта тәліттәлерден әді. Қола ғос жүрждейіне, еңден маңдық тәліттәлеріне, пробкомбина, бұтавой, балыға коллектива, әгіне қоры тәрідақ б Бірін қолыбыра бігі қабы қордар бітігар, Михаил Никита Петрович, бірін де күмбігін ұлғағы жар, Владимир Мосап, бірін күмбігін ерді бұл қордар бітігі күтті ғағы жар, башағы ұлғағы жарылдар. Оның аттан бігі қақ әнешіне білден тұрар, осынамның бігі Мар Николай Жерков атынан скустывас қолылақ бітігі.
Он укатара ол себестях. Ты куда ливит? Олхана тахенча, того сатоник, хилардаха Владимир Куйерский келер. Кергелина Александра Куйерская, Васильевна. Келер, он на бияхаме ртыкапта кумулхеллер. Ага. А мне хор теребит. Ты начал того, что сам тебя слаха, были бы ты были, и судьбу он сила бы опыта. Ханга полоша захалита, дел ханга халы полошака с водной хорде. Тель-телер бит, тел арбутенин киллерен. Каски ее был лугут опсе? Жен ты чекер не был рыболоди, на хабора лили, я бы дак ки полошака ханга халлар, он уже джон бан муня бут, а он на оркестр, бы народный оркестр бут, Владимир, ага, Федорович Кудерский, Кирген Александра Васильевна, Дрежер. Ага, что идет, Олабаста, когда он тряхнет, то был он хеп. Эльбах Пайки, ему не станет, это был Ландион, просто как-то ребят был бы так. Тенча, Агохон, Бесилга, была она стадион на ответ. Бегем была на Блю Парк, был он тура. Ол стадион была она Манчару, он не был бы так, он спартакиада. Ол он на Мяджа, Олаб Блю Кортен Лохтахтура, Тенча, Киги, стадион, это Ксана Илнавтара. Он на мне народный оркестр Владимир Куйерский. Он когда ходил на гальбах, так идет хордер бараллер. И тогда так были он турбеги Владимир Шевнага, конечно, Аллах Камилер. Он там бегал по низу, потому что очень органи Николай Куриков тем барите. Кинеме на га баянуши батугонюр. Он там были он турбеги его Иван Иванович Тласнов, который там решал бергедер, решал до левите. Им бер бегал хоть и шла кадуллерете. Он там уже Иван Иванович был им бегал келен улели суджер. Ага, блин, была на собо. Бегал господи хинен, и кюхорда пути так на хиспапу было вот так. Народ не хор был, он ахахтар хордара. Бо джоннор энтузиаст, джоннор бар был, он хор тутуллан, ага, сайдан, он на то бачангылды, бо эхи кепсипси хыртақыт, хор гуд стихилерін туғынан. Де бо хор туғынан арасыларға, көджік тағана бейгер республик легендарнай, ол ата убастыр, тіктыр жомуд, тоқ бәлірі әппет, тоқ тара бар әбетті. Тон әтергетлі сөкпіт, ага, онна үрдеған үчуе стихилер, үчуе хор Ветен сына поспечённор, он курдук колобра, Галина Кривошапка, ага, Фюроня Байшева, эти ги, а раз конкурс торгеген хеджанди, и ты он была она бо биги радио бы тыгар левит Николай Жалобцов, фигин сына ларабо биллиан тро хурдях, улахан сына был, чол тугнан кем стеханери, тя канны конкурс торге боло дегик, кинерик талтас пока боло. Владимир Васильевич, терапит хора республикага Билен Костян кейден бар бұта. Онлы бұса мәнтерегіне дейін көне мағапөз пердуыныңыздың күтті, кергенің күтті. Ошолырттың бұ бұры егінден үлені ағала бұттыр бетті. Ол көрдік бұ сүгір ұяған сүй дүнияға дейін сәдегел бәк оғылырын сөздер бетін елерген Аллағы. Шуалан, Февроня, Николайна Малгинаға анан программан ұраллар. Манны Владимир Васильевич бейлен үрелері сүрін болалылар. Бұл программаннан таатты баяға тер хөдделілер, манны жоқ ұсайғы хөдделілер. Онтан иккес программалары бұл Алыптақ Дұрған, Лобын Артығар деген Маржүр Копқан Аллағы әме пары егінен әме кәлендер манны артшы жетігер көрдіріллер. Деманына жеті ән әппет ұлу деятелілер бет Февроня Байышева, Галина Кривошапка, Очатағы Ушуынай бет. Галина Григорьевна Алексеева, композитор, кицамфонта, бистен барана джо, улаханна хайкылар, сөгөлдер, бу улахан лүйнеті хаджарбек кетте. Он ате народнай хорден аты Захар Степанов композитор, онна Николай Жилопсоп, бүлігі бар хаджарнар ете хор истен барандар. О киндер туақтан бітті. Тұрсын бітті. Бу хор народнай булақтын сөйбе біттен, киндер алға біттір. Онтан жеті хағаландаға дей. Онтан жеті бір егінен өле бет, түйінші тоғыз, үкі түйінші ұғанылдаққа бұлайын бағалай өз нұрғызын тұрғынан ұрайар. Оны үлетін үйетін тұқыр өле бекке, сүйрағы осы күйіп баққа, оғанда бөлі жонат ағаны бетерәндер бәйлері бағаларынан. Төбі еге кімті тұтылуға ұлақ, бәбіт қорбұтына сағылды бүттен, оны өсі бағалайып қорадан атананлар, үлелен барылдар. Онна же бу бетерендер олур истерігер бары үлі арас жарықтақ жонлар сәйдей оғылыра күтті бағалыр онна. Бұ жонның де ол бәлірі сүрақтыры бағаларын ұлан туайан бес программан үлілейдер әпті. Бұ кейхе ғора бұ бар.
Ите инникеп петим сүгүриебе сүдү ягатен программалахтар. Ол туспа бете репертуардаг. Үрүе алаха ден мажор коп төрөт серигер үйө бүлүгө барандар. Бу кастыгы бүгө үйттүлөр терехиндери. Йо бүлүгө эрен жонун мондан билген үйтер баланахтар. Аганы үмүлах сырдыгы хыктыба тугар денеме мажор коп сүйсүбү бес түрөбөтө сүйсүбү бес сыйлыгарын аллага. Мен программалахтырып ди. Эми мажор коп үрүлөрүн бу таргатыга Уонна Айхал Сагамтылгардиен народ поэта бүтүтө бурукап сүйүс төрөбөтө сүйүс агаран Аллага мие ток төрдө жүйе мие программанын эмиет баран үйе бүлүгө көрдөрүн кат биттере дөөнү бүтөк программалары сүрөккө сөңөө сүгүрүе диен бу саха народун бир самай иеден актыр кедетигер мен көллөгү күргүйгө өтбү саха буюнан Аллах программадан бу жонун өссө улу Новгород кабарга деп бүтүрөптү бээлерин сууттарыгар бээлери теринендер конно тарыя тукка пенсионердер фестивалыгер кыттан барандар салгы бу жонун аяннанар Санкт-Петербургдан барандар улу илмиңе тиген илмен кытыгар Владимир Васильевич Пейта Айбыт, 19 бригада дейін үретін, онына жөбілі аналлах, жоно өтбісі деген онына ең ұлландыр олдырыпты. Күрапсі жараңын бүліт көтін, соғынын істә-істәлер. Сар-серда туманы қалғы сабыйтын, сақалар тәлән елән. Сарсерда туманы қалың сабыйтын, сақалар тәлән иәлләр. Иәлләр мен дойдым, олаттарам, иәр оны тоқсыз бергәдәм. Салла тоқтап әттінің қуаттара, түйіс күн жылы жәтіретәм. Салла тоқтап әттінің қуаттара, Ха, мен тренинг бу кинде тухтар программа рота патриотическая учакка ого изиге аналла программалар. Я бу сөйгөн. Ни битсер дергер осколо оларын кытта көрсөһөлләр. Аны теңе хете ме үрәктәре иң кытта ыкса сибәстәктик билсәннәр. Хете тери көрсөһөләр интересен үләлиге хамсы хеҗүттәре. Кинләр бер келимсе бу проектларны орылдыргар кимия канан хәтта. Кимия канан канлык көрәтче бу бихирей көрөй. Онна чакчыдаганы бу бигиргалар бытыттан тухары сана, тухары бу өрөк төгөлү ди, онна халгы сайдырга же тугу арьер тукпулактыра ди бу айымгылар. Үлегилдер эбит бутта. Этебин ите осколу тогулургар үчакка бу улаханда нехилиенне бар төркинде программаларга сөптү бер барта репертуардыр нуган хуллар. Онтан бу лена, онтан бу де хор буйыл Бо алгыс диетин кийинин халалтата бу Ольга Николаевна токту жерде улахан мудрай быхарыны бытырты мен сүрдән йөрәдебин. Бу Василий хорын Ольга Николаевна хор бар кол буртуһунан быхариттен. Мен де улахан эрелескәте өссе салгы бу гәстәр сайындарындар бүлү хора республикалар бу бакка Россия тиенергия дигән мен алгыбын даган. Багарабын даган. Білеген хор қайта қайта негері, білеңі бұл олауын туғынан хор олауын туғынан кепсәрі? Қанны көрі өттінен хен қыра күтті ғылақпын, мен әді проекттерге қолу бұра. Тоға дейті қына мен Владимир Васильев үлетін, осқола оғы саз әддәқ біттен білебін.
көрөбүн дагыны мен ием өттүнөн упсынан бие самодеятельностькана чугас колбура жекерген этибетсе анан балары биле хоору дагыны аны бу нехелектерге концерт дагыны очутагу кемнерге аны биле фестивалдер баллажы нехелектерден ол жамын очулуктан билер этим кенераларын оннотон бу нехелектер чинеке нехелектен түрүттөкпүн мен беем анын баллагына нехелек хоорунда турур бутум нехелек бер эр жондор ансамбллары жакталлар ансамбллары олонно репертуарга каяндаганы Владимир Васильев ырылары бар эти. Онтон келим бу 2010-жылга бу алгысын ялан кийнигер киремин тазваник мыттыры мека. Мека звонок келле. Онна Ольга Николаевна че бөлүтөгүн народный хорга хор мастер көрдүлөр бут. Кайгыны кирең эте до кыйең эте диханы бинден отчетого кемге Людмила Алексеевна Семенова эрехе дибита зам директора. Оно окседе ырахан үлөдө мен ото билер боллам ди. Улхан хору салайы ден кайдак түбүктөгүн. Аны жону жоңгун сөпкө коласкын талыккын нада репертуаргын сөпкө талын лелекын нада. Аны саңа үлөлөнөр кие кадден Дабы яқанады. Оны кен бен тоқырақтақын? Постукен, мен бен мұтын музыкальный қарабей көріқтақын. Ану бала, ану бала ана, ажақы ұрақан саллахан атым, наға құттамытым бастан. Көйем оға, деммін. Онтан жақы дағыры кейдеммін, наға чүгай коллектив қалық бидде бар болы түстім, төбе мұрайынан түстім, ана театрға нюр балан қалым, ол бұғығыр кейхай репетициям болар. Артысқа? Жон барыта болағына үлі чахын кәне кәлелілер, үлі бір жәхеттеттен сағылындар. Оның егінен наға чүгай коллективка, наға чүгай депринимайданлар кейден қалым, онына ол Владимир Васильев жонуттан, хоруттан да балар әте. Бұ декабыйға же Нордом тұғығын юбилейін білетті бі тұғығының ден. Негінен же хоргын тұғарағын Ольга Николаевна ден болды. Икі рейдақ бұн. Жоғылы кірді ол, аны инструментім, оға қығына ең құғығар, Біле, аға, олақ настройканы тұппап бол бұд фортепиано тұрар. Жоны соған тілігіретін келдерін туаққа сығына тұтуа тұрырды бұд. Оны че, отыттан таққа кейілі әқпін, төрден че кейілі әқпін, ұржа балылар, жоным, қорым жоны. Онтан, аға, нұхырық қылабыш әті мерлілі әбәт. Жонан үлілін хағала бұтым, біле бінде әқпін бағырабын. Ол күнаман, ол мен үліға керед бәрдіған өтшетағы біремеға Александр Герасимович Васильев директорден ұлыр әті. Онытын директор бәретін неғам жүбі мекен инструмент нады. Тоғынлық детаққа болағаны инек үлілі әбет, қарабиктерің бары баянларың күбіні жүнлілі әбет жонлар бар. Ойын тұрдылар да баянлара бар. Оның мекен инструмент нады демін тәтіре бұйдатым. Оны ұлам бола синтезатор ұлам берді. Он тоен чалак синтезатор, оно он тоем да нахачуете, ол бле ол хор бар да тутту бутум, он на ол уже сел поющее братство, а эдер ол аттартан ансамбл терием мен поющее братство, хатаска баран кытынды, где ол инструмент мынан үлелет, репетицияламын, окурдук бле үлебин сағалабытым демен ете, хорор көрді, хоғыз түгендер балылар, конечно, білейін әргілден көрді. 11 сыл асты уже хин береме бар бұдебет. Оныттан хорым тұғынан кепсер балақпына бүліге 2 хор қолыбыра бұл терілілер этабы бол бұдебет дейінанығын. Бұл 10 сыл. Бұл сайынан хақа әрігер бұл бүтігес 10 сылға қаравой искусство ажақайын сайынна. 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 Бұл сирасийскай қаравой обшыстывады бар болла. Оны бұл қыра ұлыстарттан дағаны білеген наға чөй бұл центральный қораттарға ұтанлар, конкурстарға терен ұталылар. Итінген барыда наға білен көкті, жон наға сөбілен сөздер, итіннеген бары кәлі бар болғаны. Владимир Васильев қоруттан тұспа әдерсети қорға саңа састабы терейден үлем қайысқата болмыды. Инегінің біле әдер жоны қомитамын, ары күсті қынелі қоластақ жоны, ұғын тұннақ жоны. Оны бәйімі репертуар бар, мен арайдағыны қолбыры патриотической әрі ұрылары болбаққа, более лирической намын ұрылары қорға. Аны бәйім бала үлем направление тұғар кейдер акапөліні иллағын. Больше минут нуля лебен, доғуғола соғыллағыңа, хор дыба олын, ансамбылар дыба олынлар, доғуғола соғыллағыңа, қайдар өтті бәйім ғана бар ордық табылын лебен.
олихим баллаган эти ары хор репертуара кенгете диханыбын. Ага, онна ол патриотическая ролар бы тебе не баллар была эти. Март Николаевич копыт ирыта. Хор был бы. Ага, онна балла бы олохтах мелодистар бы ирыларын таргаты. Бир кайыскам, сүрен кайыскам ол бол. Джо онна хити хилер гит. Бұғыларға тоқ стихилі ақыт ете, тоқ тұтан келінді, ғранду тоқ, да? Бұл балағына бұл бұқвалына бұл апрелігі нардом сүйіз сылым бәлет әді біте. Ағаяқ күні егер олық түмірлік сомыт бұл, Леона Павловнаға мақтал, халайыта ден маңық. Карантин ген олық қатып істегетті? Қыл мүч өспейден бәлетен қалды бұл. Оны бұл бала Владимир Васильевичқа демін өттен екі қорған амыт маңық бұл кекка, оңы тұр бұл бұл. Плакетка, бо из кохана дента. Вилюйскому народному хору присваивается имя заслуженного работника культуры Республики Саха-Якутия, самодеятельного композитора, основателя Вилюйского народного хора, основателя 9-5, Васильева Владимира Васильевича. 16 апреля 2021 год. Олу самый тон, сурин улахан сетихи бит бу дейханды бун, он отен Святослав Павловичка нахачугай тыллар хангарда демен мақтанықпын бағарамын, күджік тағаны мудырай бұхарыға кәлі бит, бу беремете кәлі дейін болла. Мен хетінне әме әбен әтекпін бағарамын, ол күрдік бұ Владимир Васильевич ата еңерілерігер сүйір біттірі, көп біттірі бігеқа күйіз көме бол бұттара қалбақын әхелегі мүнтіспаліне әйтерілі чолан бағылық Алексей Иванович Васильев қадатайыстывата кейді біте. Оны үтенге бігеге бұ алғыс сыңялын кейініттен әме қадатайыстывата түхер біппіт. Оныттан бұ народный хор бұдығар. Ендігін антын аға мақтана бұд. Олы сүші өпсінің бейлірі бұ атта хордыр ағаяқтыр Механавар республикаға. Василев, үкі бағалы әпті хордыр бағалыр. Хәмін бағалы әпті хордыр. Хәмін бағалы әпті хора, одны болды бұ. Де, күлдік бағалы әпті хорға жолдағы жөне біттерген әтек қанады. Оны же, доғаттыр, білден тұрар хор бұ, народный хор ден, народ ылдыр хоры болды. Оны болдағана бұ, актив, Де, олох, бағарын тұран ұлдыр, жону түмер жоннор бар болалар. Бұ әйге болағана құлыбыра, оннағыр тұқтен аттыр әбі кетті, хор политруға кетті әбі кетті. Кеме әнеден аттыр әді кетті, мен текімтен ұйтықпын бағарабын. Мария Степанова таттан. Ұйтықпын бағарабын кені хор ветерана, білген далды әдзер, де Мария Степанова кем әтеу? Бастатан тұ Бұл республика рас мұлыптарғарды ғыджар жон барақтылан бары, арас кәмгілләбі жонлары. Есірақ біттен өсеті көл бұл ебілейдерінен өсеті өләңірді лейбін. Мен өтті бәйім бұл бәбін тұхынан көпсәй тақпына 1969 сыллаққа. Манна культурнай сырдатар үшілішіні бітер бітім екіскейге. Өрінен бітерім барамын тияға күліпке үлелігір тақпына. Өріна культура дейтеден өтшетаға білуге. Оны үңіранлар етәдес бүхетінен үләғал бұттыра. Оны үләға кәлбіппер Владимир Васильевич бар әті, кені байыңыз әті. Оны бәбі дәметі күралан жоқ қор, тұқындан мүккеғеду, түгірі қалайын, түгірі үрия тағар бүккеғеду демет. Атақ специалистен нағағы яғаты бігі. Құлыққа білін, әлбәқтар де білін. Бігі ұлық аппағы яғаты. Бір құдорник, бір байыңыз, бір методист, бір директ, хетерді күрді үліп. Өчетуаға ұстат ағаяқ бағайды. Жоғал ең туақ толпы бекері біттемміт, нәтір үлттелерінен ол ғағаны фестивал бұғы, қоталығы бұғы. Жоғ онына местетер баран тәр үлтта, медицина үрді олған әлбәқ коллективта, туақ әйте үшуталылар, детсаттар. Жоғ онына баран местетер үрі бәлімнен керен барды. Жоғ онына да күрі қордақ бұд, онына ол Владимир Васильевич хор баямыты күбінді бұтта бара тұрыпты бұрт. Итейдікін амыт онтан таламмыт, талан-таламмыт, ғамы үшін өмірден құлыпқа қалан ұллата бұт. Жа онына сайының әгет бірге әді бұғатар ебіт бейге. Жа ұллы бұттағаны күрі даға оркестр, оркестр дақ бұт. Онына үлілі әбіп бет, кем хайының әті, онына беседі лақ, лексия, лақ, концерт. Агитационный массовый үліні үйтар тұхтан агитациялы беседі лағып бұд. Де, онына барамыд үлі бұд, онына музыканынан ұнарып Алексей Платонович.
мин була рехеп гетен. Уанна Василев Герасим блин, там заслуженный артист. Уанна Миронов Анатолий Ильич, мин кларине кони. Я говорю, бары кракараманник не струмен, а кем барабан, кем. Ну, Вика Виктор, Яковлев Афанасий. Я говорю, дык мустаму дону куплю пябит, дай там не ламбыча. Ты ыллы бы таган, баракал. Он лектор бутын, милисет тыттан бар болар, он рейсоведа тыттан бар болар, рейкомет. Чонтан кемер хамен ыллы бы таган, ыллы бы таган, ыллы бы таган. Сопардағы бябит кулукама сыналақ бут. Тоқтан ачу дыгдюк бут. Даже таваннан, атынан, раз көлінден бары хит жабыт, оны ханны тоқтауты бут тағаны, ферма ыллы бы таган, ыллы бы таган келім бар. Он ол хатыскаларын білім бар балылар, бусыз илла юбилейге бары такен илеха. Он улан таста, жанна корбиттары булара би. Он атынан кытта көсетәген. Унар Алексей Пылыстовнавичинин жанна бары тоқтан хачуды кырдақты хит жабыт. Раз кырдақты түгендер балылары та. Уаннаттан. Испаннаттан хор политруга химеде. Энетин. Хор болана, уак мен болана, түмәчче кепсетәчче, уанна кемере булан, хайрак хайрак рехте була хатып, мы була җимбесилешке. Җәр яр була җимес миха. Я Мария Степану, кыта дармаш, мия көмөлөс. Кеме мит бардо, бен билер жоннур куттани. Жонну таңам мен булам, мен же бу бар жери хет бехет. Жоурду гол Яковлев Венера, мен аны бәбиттен бем хастылактар мен рехтер. Олар олар бат, я билим пенсия ала. Жоларын ран муньян, же давай кыттын кайда же оларан калы кытты. Аны бисардык бутна бейни кимин рыгай ден жоурду. Көкнем болан, же бул Владимир бар кемел хат иретим кетти. Он там был Владимир Васильевич был туакка манчары. И китаянча тоғыс ұллахан манчарыға ұлахан ұғақтар әлі біта білуге. Онын Владимир Васильевич жәл бақтык сүйіл біта көп біта. Хүрді ұлахан қор тақсы біта. Мар сүркөп памятнигар сыйының орын баран оркестрға национальнай білі ұлахан сам ұлахан оркестр бұтына қалан. Тұқ партиялары білі ұлығын қолба хүктағы ұлахан қора болан тақсы біта. Тоқта тыгынчаннан кие. Онна ол нодрижорынан Якускеттен эмеже унарып Платон. Алексей Платонович келле. Жанны көрді, қая Мария білінді ұлы жағында мінден болна. Эллам болла деген болна. Жогырдык, наха чөйдік ұлаханлық жанны үлі бар бұта. Тоқта бүтінні, тыяларттан бүтінні кейрен, таңас бұғы тіктерен, үлі бағы үрдіғын бар бұта жа. Ол онна, мен білін әтәбін Бұлдим Василиевич жақчы бұ ұлығын үрі Рианата, бета, патриотическая релер, аяр, лыр, мелодист, автор. Он нам букине Атынан Васильев Владимир Васильевич Атынан Бухор, Макината Атамата, самый септах сына был Гены. Мария Степановна, Хевкета, Алексей Павлович, Тимину Баими, который вид. Білігім бұл театр, опера, балет, симфоншкар кесе дирижері. Оны боламын тебе қолыбыраға асфыққа біле ол юбилей бітін, гитар бітігер приказ көрер болақ бітті. Оны мен өйден көрді бітті, бұл органиканы көтірі. Алексей ұнарып студияны жарын, бұл аги бригада күттір, оны кеғе, кенеге бітін көрдік, дискотек күталары, оны қашқы түрілдері бітті. Оны көрі-көрі Мы были в Лухан оркестре, да, в Студенте, Тебер чирактере дикоеп. Де яка хурдахталанна бу аккомпаниатордар. Хор кайдахтаганы эти Ольга Николаевнен билен турар бу мен аккомпаниатор бол батакпын баяңга жоопун деген жекедик. Хор уркаттан даганы аккомпаниатордар баянистак буллагына хор болар ди. Аны бу яка хурдах чыйлык. Блин Иванович билен турар бу беги республика биллер олох мелодист, оннотон энтузиаст. Рыгыт бо кие яка аккомпаниатор бол бута нахачу яке жол гуд болуди. Иван Иванович, ян декам сэре. Бо хайдда хулеренке камсан. Баян кабынын да хорын кытабар гуанда. Декаратек, оттан аккомпаниатор бол бут жол гамын кепсихман барам. Лакыл гастык.
Минута тата лухтан туртехм бем, вот и кульга, хоть те. А спокойно передача, может, Андрей Андреевич Андросов. А, да, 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 Тогда тогда гэллерите баяны, нахачи. Он на тон. Ол куддук мина рахата компаниятер була дилгами, нахатер бухла. Он на би дикти багайми тон юхэ. Барта хурулан турат диллер. Тангара тангара. Барта хурулан хэ дилгад. Барта хурулан турат. Чакче мини тагайр би пиринне. Тогда дакне. Аре бидэ чорки ака. Этера халтас класска було. Юрин хар тактне. Тангара дитер. Onda geldiği zaman tağara geldiği zaman bana yatıp hep bir taksı yaptı. Oğlu bilim barbağlar. Bir göremedik olurum. Araya ol tağara geldiği zaman ana da böyle yok. Baka Allah cert tağara geldiği zaman olacak yok geldiği zaman bana mıt. O nühre tak bunlar ay iki kişi olur aralara. Mıntı bir bep lan. Araya tut o kadar meyle meyle temelere. Kerengene olur onu sevgi giden olur yok diyen. Bir gülleyeni sürülükeli yüzer melek olur diye. Takın Я бахам не ханна, он тахар, дебат ялихин кинатанда. Я ол тахарам, мы керим бил битим болла, ок колокалам, бюлю колокалам. Эп, бюлю тахарат колокалам, кибы дебит. Сорона болла, на чолоку де сорона болла, на олам, эбит, аха, дебитер кону, сеп-сеп колон, ол, я олар джай биттер, эбит, сеп-сеп. Одан мин рахаттар, онтан, ити барта, жилка хаан дейн, нетелдер, эбит, ол, он тахария, мин рахат, мин бюлю гэп, кютюет, болан, бу, Кэрэн дэ аккомпаниатор бэхэтнэн кэрэмэн Томскай дэ культурнэ хэрдэтэр вэхэн онна бэдэр бэдэн. Он дэгэ мэй кэмсэээтэн кэмсэээн мэй дэ ол телемастер буэлэн барабарам мэн, онна дэ телемастер мэсэээтэ вок буэлэн, онна дэ кэм протопопо баси дэн манна яку танцэйуд яку тэмэн кулэвэд вол бар. Онна гэдэ ол Томскай курэкэ тиэмэд дэ ол икки мэсэ баргэр онна кирэмэд. Джон тэрэлэ мэн баян кэлахагар онна юрэнэм мэн. А он без лака кутит полон в брюки, и он на кергенала, вот он нахол богом, брюки кияха. Он на чатан рот. Джон Чантон, минута баяма, как бы нам блингер лахджабан, он на тон Елене Дмитриевне, волбут сова хорга, он я в этом киринде, компаниятор дыр, тем ток по репертуарам, бартан там. Альбах ты гернан, от чего готов, барта баян номер. Фестиваль, да, был он на рыте, ток пар. Концерт барта на баян через барта. Дальше багаят то без углах кабудук. Тахар бут брошюра, манна без бирю тентеры тех мелодистер бы кидлер. Он тогда на Владимир Васильевич манна играл армия кидлер. Окудук он на тон мин себу республика так кабуд и кидда лохам бай китом нах антология так кабуда. Ирая чилер бу антология лерген. Он на барата сюбетюет Бо білютен туриттар жом мутан кирендер. Уйте тилли биттере. Онна тан Владимир Васильевич кетте мин бо бир галты хибунан, онна бир гөлеле битим мин педер шилиш агабеле хиджан кене. Сиккер диен шо бо ансамбллага те. Онна кетте бо саха пропагандалы киби хитна кене ми шо бо. А он ол үлели хиджан хорда те миетен студентлар ылтар те. Онна хиджан кене сикл диен. Бо Николай Гоголя Это банк уголя аймага, где сори бот кохан ргот цикл хорга специальный бот цикл лагде, бо хорга специальный илд бот. Я вол тувар бо садаго курдан на цикл лагга, бо вол бенеклай на аспек каби хетан онлайн передача он тахаран тура бот. Он это бо дук бо тох пари лети мандат тиемет, бо вол дук дискене тахаран тура дах бот бейтен уллатан, джебар агалан джебар месту ялах пан кра. Дети а студия ден, он на тон будут дискелеры тахтен серия,
манна баллар оттан үксүгөр бу фольклор ара бахаяра болуден бу дөк фольклорнай дискелери таран прокур максима болдон бу бегеттер хамый хэмен уйбано бу олон котон барда тоюга тоқ бар бу аудио болар онун билген та аудио болар аны билим видеога кисе ханада ген билер ханаден билер ки эми пропагандалы хидер ки хилак бит иванов Дмитрий Тарасович, или хиджер, он ведет я один, он там будет дискадер, он как-то так бы, мне музыкальный тоха, а мне дискадер, ты ведет там, та активно около до хуриачелар, бутын, буй банго, лепто болон, бу Николай Николаевич Прокопьев, то болон, будет что, хиджер, бах пока я дискадер дахпин, он до сколько лет готовил, он чем так тюрен, то так дискадер дахпин, он у барзин азбука, там библиотека, тут тран тран, он на тон капсиахом барам, Владимир Васильевич Ирилара, это пара нахтала нас по дереву. Вон то сос, конечно, бригадит, это сюс уголу человека рыга кирен тур. Это раха то он, это то он, а вас то он, то вас ударга. Новая песня ген Лана Юргинатери бит. Все программа пара, проект пара. Он на же раха бу телевидения гулдан архивка, это было так, комиссар архивка. Он это мин тюгенен тоханамун бу мин аккомпаниатор бу бут Шуэй учителлерге беремен, аккомпаниатор болдам дейм. Онан таттағы үйремет, үйреппет учителлер бар. Бұл Петр Алексеевич Ивановқа мақтанабын, кені баян қылаға үйреппеті. Он беделе қампы ғытар Федот Аргуновқа үйреметім. Хорға, Доры Манчурын үйреппеті, ол күрдікте мақталым дейін ұлхан. Бұл таттағы татты кейті боламын, татталы ақтабын. Дякую, диктаны я таттала. Та курды хиртен келенген бүлінет. Айынлар бұд күтет. Олақ бүлілер, олақ мақтанар болуқта. Күді күтігей олақ маңы күтетке. Бұ кәнеттен ұрыя күйте бет. Күнді доғыттыр хүрде ғачырыны хиттейіп батта бары хөбілір, таптыр, ғор дәкпететтен бары ұлдырыры бұтын. Үші байды коласқар аран әйе қалық барға мақтал болуқтың. Мария Степановна, де бұл қорғалдырын әйе қатуғы берері? Қорден бұ коллектив болы. Бұ коллектив көріттақына кейі әпі көлі сайдағын. Оны қайдары жоны кітті кәпсетерін, білсерін, әйе қайдары үші позитив берер күрді. Оны әлбәқ кейіні білер болы. Қанна дәті әңін кейі білер, әң кенілер білеген, ол кейі қа үрдәқ положетінді эмоцияны беререк. Оның тұлы үйдер кейі қа барыта жүйе, тұқ барыта жүйе кереттен көстер күрдік, хана ағар. Ото ол дегенін бұ бачара қаләңген бұ тапталға қорындығынан кепсе олырды оңды? Оның күрдік. Оты халғы бұ Ольга Николаевна бұ
Кене Владимир Васильевич Корин отой дальше өсі үрдік тағымға бұл нәхеленетігер өсі әлбәқ кейіні әбей тардан нәхеленетіктен қамыян бұл әлбәқ кейіні сайынларан, таларынларын арыян өсі үрдік чепчағыларға тақсаргар бағырам. Ага, де Ольга Николаевна, ты колоска хрдя чуйдеги тиргани, и кида волангат, нага чуйди колох паннак латыгат, и ки колоска рардыгати, и ты колоска рарвупсен нага раханги. И тир, бэте, иси хигарки дэкка ирхан бай. Борустой был батах олох. А он были, огар дак бэдитан, конечно, исте улаппы тирыбы, тити били куру, казбрахнигайы, Лепикел, Остолай, Илланар, Ирекурдугете. А на самом-то деле, если ярки дека маржирков, бо голосоведение тенсуриергар, а дека и устуктардах, белигин даганы хорбар юретербер, бо он бисылы бахаллаты бицеп, белигин даганы каждый раз повторяю, каждый раз мелодиятын, чой байту тутан халбаттар, потому что рисунага барыта атынатын. Первый колаха атыны рисунатта, икис колаха атыны рисунатта. Ол колбаха арақсара. Эти характерны Марку Николаевичу Жиркову. Эти балағаны ұрхан бағай. Джон аға бұрыстой самодеятеліне Джон Норқолвары келен ұлдылырғар ұстықтар Ано ну юретек қанады болды. Ага, то ну балағаны ану күру көйді жақтан ады. Күру біле повторение, постоянно повторять, повторять. Иллы Канады курук, вот чего она текидеш. Улла Тавакаре, Иллы Джек Канады. Ага, умну бат бұғы. Онна, Ольга Николаевна, бұ 15 сыл тұқары хин балай дебереме болады. Эхеде, қанық проекторын үлләті кеттей, онна тұқ сетихілі ақты. Мен қорым сетихерден тұғынан те, маннық кепсеқым бағырмын. Амбастан бу алгысынялын кейнегер харместерінен народный хорға кейден барамын, 12 хыллақа де бастықы конкурс бар күтті бардым. Ол бала наяқы народный хорын бейхансыллақ юбилейгер анаммыт конкурс терехенеті, ол бала соттуға бол бұта. Онна де бастықы хорым жону қомиямын де амбастан ол тағыстым конкурсқа, ол келеммен туғыда хетіс бәтеғым. Огурдукжа олзату олганам барамын. Келемин бу саңалуэлэнерер кихи атын коллективтар кайдда олэлэллэрин. Бу аккомпаниатардар кайдда гоньюллары. Диэн ол көрю меха самэйсэ надалах сыры болан бербидэхэп. Оннатон бу хорэрэ болбака хор ихиттен кыра малай составтарттан чөселер ансамбллары терилэн ай ылла. Тақталар ансамбылдары бұл республикаға белілер ансамбыл таққыбыта. Саама еттон ұлақан сетігіветтен бұл мелодия белық начи туймады ғоздар сүйінной ансамбыл терен ұйтар. Конкурсуғар гран-прин ұлбыттақ бұл 16 ұллақы, 15 ұллақы, оны тағынан ұттан сақай ерігер сыл дебатта ғол ұспыттен ұға болу. Саам елбәқтік ғыдебіт саамай тағарбы коллективым ай ұлла болар. Әп оны тағынан болағына бұл әр жонырттан, әдер дәзелерттен қомыян алғыс тен аттан мұпыт бастан, онтан бала келін бұл ұрыққу Николай Делеевтері бітбілі қылғаға ансамбылын тұқтыққа, салғыққа ден, атын тілінерекқа ден, қылғақ тен аты бербіп біт. Ол ансамбыл бітбілейін бола мұшқой қорға тие ұлатты. Уже білеген аны бала Владимир Василев хорын күтті қолбаған барамыд, әр жонлар бұт өссел бәнлер, білеген өттен иннекеге баламыд әлбәқ. Оннаттан народный хор хамы улақан сетігетеден бұ оннаға сыллаққа Хабаровский хор барамыд онна лауреаттан кәлбіп бет. Чисто народный манера исполнения денге тиемет. Сайыны бұға де қылығақтырға төбі хекәттік программалар барады. Бігі балағана олағы академический де поставлены ұрттақ бітті. Он негінан жасайыны бұға де қылғақтырға өрені біт. Бала чығырқан бұл. Бігі бары сақалар бұт, онын чекі татын олағы қылғақты өрені біттен болды. Қылғақтың тағарын ген болды. Мен негінан бұт олы репертуар бұттығар бұл Альбина Михайловна Дегтярева ұрытыттан бұл оны акапелина шумовой инструменттарынан тұғуалатамыд. Оны ұлбіппіт, оны бұл алғыс ұрытын оңыр бұппіт, акапелина ме, барта акапелина күсін бар бұппіт. Оны абышны бұл ұхуқайы, сақа ұхуқайын қаравой абработка оңыр бұттым. Оты мен хорым ұрыларым бартым абработкатым бәйім оңырым. Аға, қоласқа қайтан. Вариациялан, голосоведениятын барыдын. Онына баллағына бір нұрот ұрыта бар, бұттықы-бұттықы мария. Ол оныл бұтпыт. Қоровой оңырымыт, чөй бағайы бәйті екіл хақта қыз
обыкновенная были балыга санитарка нулялир кызна чё и якылга так кыз келбите. Ол кыгылам то ол белемне мит запевала онором чё и бай ыры таксан келбите. Народ уратытын, ыллыр уратытын, дейте охухайы, иті тойугу, народ ыраларын ыллырден, чақчыбу хүрдә құлақан үләттен оңғылдар, репертуар боллаға дей. Құлақан үләлі. Аға, онын оттон білден тұрай петті, әр оны бағарыр ырығыттардақ болуқтақ боллаған дей. Вот, ором нәттегі тетін нәмін бәймет әрі олар бұтым. Самый главный оттон бұл харместер кейеқа. Ырыгыттаргар ырыгыттарын сөбүлүр ырыларын ыллаты кыннады. Кинер багаран тәкче бу наачыры ой мен тирын ыллы бардым бүгүн ген хүрән келелерин курдук. Бу жан багаран из санатыттан дуатыттан ылларын ыллырын курдук. Сөптө репертуары талы кыннады. Очогоно оно жан бар болгону хим бир результат таксыз. Күн бүгүн Ольга Николаевна кас келе акканы хоргар. 6-нчы кеге бар, потому что 2 хор колбасты. Онну 2 хор колбар. Аны туран ол егер ол егер болла дити. Ол егерден итен ансамбльлар баллар. Билеген аны быйыл хаң ансамбл төрттен не? Эме жакталар ансамбллары бүлүүден атамып. Просто ламыт, просто бүлүүден атамып, оны билеген саңа таккан эребет, бастыкы ситихибит бар уже. Нам улугар жөгелилер народный ансамбль 30 жылдагы юбилейгер ыытар конкурсугар первый лауреат ылдыбыт Богатур таагыда. Чукурды кыралан онна биле текпин баарабын улахан куар кыра маалай составтартан турары биттен мен келин токуйдатым. Потому что ол ырыгыттарын олог чөйдик жарыктанан олог чакчы шуй коластак жонотон комиянын ансамбл оңурар боллар же оны истер кугактак жону колурап олорун костяк болалар бит хоргар оннук болгай ди самый ол ту неде дикдик хүрдэг интрейне кепсени истолор бот күндө доттор мен бу аяр үлө тугунан хору кайда кыллатыкка хүрдэг албак коллектива кайда түмен кеннери бир санага келлерен оны кайда кенне бу ырынана былыкка хөбүн тугунан бирде ачы кепсени истолор бот ди. Бу коллектив халгы хайда хайдыгай. Ол тугунан араскыдэн олох ветеран деккада. Оно то бу билүү культуратын олочо ди билер ки ясат. Мен эми хор хайдыгы көрө остуга тегенүлэ айтам республикага остуга көрө сатнан
кине халай одром бун. Онна тан раз сельбах ходар кетилдес питим. Онна эти мариесте байна питим курдук хор тюмер. Онна буй нехилия голого, нехилия не логор. Дягер кюхет ютухту дя улахан. Холураты чуя паратава дай ждан холдарын уламкар. Эти джон итан адда сиренерин бо батак тоқ бан нехилия гулязен камнахан итер улетим. Тутан ологонда, тутан ологонда. Онон бейу бу хор амия эти тихереттек миллиантрар чаптеки. Это пятим курдук история умлухтах, история токуртулухтах, онан манекалаштах, олохтабут историалары яхы халдыхтах, яхы инни хайнарыгы күйскіл яхтахыт. Он отан бу, мағаните этен ахарбытым, бағылайып хорнын югастеремия яхы кейлендермия халдыхы. Яхтырыннада, бұд оның доғыр, икі тиханчы хирбахылгамия, бұ пандемиянегер тутубылдыханнар, кәлендер маннамия, Имеян Ярославская на музейке программа кодермат бутере. Сигури вести до яга диен. Он там сад гипо коруская тахсам. Иван Гоголев тронт огон сигуран Аллах. Минергилем хаян да диен. Мия программа кодернас бутере. Он там не сегодня нухе пол бакалар умар кердемга тахсандар. Бир да дулахтара сакрет пугатин тюдах арти. Ха. Йоксе кодерев сад нан биремия лауреата. Анда дютаре кине фестивалерин лауреаты Степан Дмитриевич Петрову ягадылен Аллах сақтылған дейіндейінсі. Мен тұспы мен программалан кәлем бар бұттары бұл ұспелден. Оның етен негеті үдіқамынас деп, мен өсі кәңәтілден барырғар бағыр еметен. Декінді дауыттыр күдік тағаны керек әпсен болды. Бұл бі еқі бүлі ұлығыттан анан менәне еқі күнді көрәтшілер бет, келбет. Күндігі әдеттар бұтығар ес сүрек бұтықтен мақтаныған, чақчы дағаны үрдәк, таланнақ, онына айыр жоғырдақ, жону түмер, жонғанан үлелер, бағаран тұран үлелер жонлар келенлер ұтта кепсепсе олар доқтора болу, әйегі күхел бәға білбі болықтақыт, онына үйренер де болықтақыт, бұ кепсенлерден бәйеге барқа мақтал бұтын тердебіт, онына әйеге айыр артық күт, өссі да арылды тұрдыңген, іс сүрек бұтықтен бағасана бұтын тердебіт. Аныңыз кіберіге, көсе қадері.